de YouTube. Para los que no nos conocen, nuestro nombre es Daniela. Lupita. Y pues te invitamos a que te suscribas si no nos conoces. Suscríbete aquí abajito. Comenta para qué video quieres que te hagamos y dale like. Así es que comencemos con el video. Chao. El video se va a tratar de... hacer poses de yoga y comer mucha fresa. Así es que comencemos con el video. El primero es del yoga. No sé qué voy a hacer. Y la primera pose es esa. Así es que vamos a comenzar a hacerla. Vamos a hacer. A ver, espérate, esto va para allá. A ver, ¿de qué Hay que lado? quitarnos los zapatos. Los zapatos. Que los traigo mojados porque anduve en la lluvia. Vas a ver. A ver, No sé qué voy a hacer. para hacer. Hasta por A ver cómo es. Primero A alza ver. los pies. A ver, vamos a ver cómo es. A ver, alza los pies. Creo que no nos va a salir. No nos va a... ya sí, ya. Pero no nos va a salir porque debemos de estar de la misma estatura. Mejor otra. Espera. A ver, vamos a buscar otra. Porque es que adivinen qué. Que no somos de la misma estatura. Así es que ella es grande y yo soy chica. Así es que así vamos a Yo buscar encontré uno otro. superfácil. A ver, ¿cuál? Ay, vean este. Ese, ¿vale? Vamos a hacerlo. Está súper- Nada más vamos a poder hacer una vez más. Espérate. ¿Es así? Cierro los pies. No, espérate. Por abajo de ti. No, así. ¡Sí nos salió! Así. Así es que ahora vamos a hacer el reto de muchas fresas. Así es que comencemos. Bueno, las fresas están aquí. Así es que... Ay, Dios, espérate. Es que esto no se mueve. A ver, primero yo una cucharada y después tú. No te las comas. Ya. Ya, miren, como pudieron ver. Ay, esto está muy rico. Ya no quedaron nada de fresas. Así no las acabamos, amigos. Ya. Así es que espero y si te haya gustado el video, no, ya les dijimos eso, ¿verdad, amigos? No, pero Pero regálanos regálanos muchos likes, suscríbete y ya como te dijimos, comenta algo, un video que quieres qué que te gusto. hagamos la próxima vez. Y comparte con todos tus amigos. Así es que, chao.